Bambi vint au monde au milieu d'un fourré, dans l'une de ces petites clairières qui semblent dégagées, mais sont en fait encerclées de toutes parts. La pie fut la première à le découvrir. Ça, c'est un événement, dit-elle. Ce n'est pas souvent qu'un jeune prince vient au monde. Félicitations. La maman de Bambi leva les yeux. Merci, dit-elle calmement. Puis elle poussa doucement du nez son bébé endormi. Réveille-toi, murmura-t-elle. Réveille-toi. Comment allez-vous appeler le jeune prince? Demanda le bébé lapin. Je l'appellerai Bambi, répondit la mère. Bambi? Répéta le lapin. C'est un joli nom. Mon nom est Pampan. Et il s'éloigna par bond avec sa mère et ses sœurs. La forêt était magnifique. Les arbres se dressaient immobiles dans le ciel bleu et des multitudes de fleurs sortaient de terre, déroulant leurs corolles rouges, blanches et jaunes. Bambi aimait suivre sa mère par les sentiers de la forêt. Il avait des amis tout au long de ces sentiers forestiers. Les opossums, suspendus aux branches d'un arbre, par leur longue queue, le saluèrent d'un « Bonjour, prince Bambi !» Comme Bambi et sa mère atteignaient une petite clairière dans la forêt, ils rencontrèrent Pampan et sa famille. « Viens, Bambi !» dit Pampan. « Allons jouer !» Et Bambi commença à courir sur ses longues petites pattes raides. Il vit alors une famille d'oiseaux sur une branche basse. Il les regarda, étonné. « Ce sont des oiseaux, Bambi !» dit Pampan. Des oiseaux, dit Bambi lentement. C'était son premier mot. Lorsqu'il vit un papillon volter à travers le sentier, il s'écria « Encore un oiseau! Encore un oiseau !» « Non, Bambi, répondit Pampan. Ce n'est pas un oiseau, c'est un papillon. » Bambi vit alors une touffe de fleurs jaunes et il bondit vers elle. « Un papillon !» s'écria-t-il. « Non, Bambi, dit Pampan. Ce sont des fleurs. » Soudain, il recula. Du parterre de fleurs émergeait une petite tête noire avec deux yeux brillants. « Une fleur !» dit Bambi. « Ce n'est pas une fleur, Ricana Pampan. C'est un sconce. »« Fleur !» répéta Bambi. « Le jeune prince peut m'appeler Fleur s'il le veut, dit le sconce. Cela m'est égal. En fait, cela me plairait même. » Bambi s'était fait un autre ami. Un jour, dans la prairie, Bambi aperçut un autre petit faon, mais il était timide et rejoignit en bondissant son ami Fleur, le sconce, qui jouait. Il prétendit ne pas avoir vu le nouveau petit faon. « N'aie pas peur, Bambi, dit sa mère. C'est la petite Faline. Sa maman est ta tante Henna. » Bientôt, Bambi et Faline firent la course autour des petites collines. Soudain, il y eut un bruit de galopade et des formes jaillirent hors des bois. C'étaient les cerfs. L'un des cerfs était plus grand et plus fort que tous les autres. C'était le grand prince de la forêt, très brave et sage. Le grand cerf prononça un mot terrible. L'homme. Plus tard, la maman de Bambi lui expliqua. C'était l'homme dans la prairie, Bambi. Il apporte le danger et la mort dans la forêt avec son long bâton qui claque et lance des flammes. Un jour, tu comprendras. Un matin, Bambi s'éveilla frissonnant de froid. Son nez lui dit qu'il y avait quelque chose d'insolite autour de lui. Lorsqu'il regarda à travers le fourré, il vit que tout était blanc. « C'est la neige, Bambi, » dit sa mère. « Va, marche. » Avec précaution,
Bambi s'avança sur la neige et vit ses pattes s'enfoncer dedans. L'air était calme et le soleil étincelait sur la neige blanche. Bambi était ravi. Pan jouait sur la mare couverte de glace et Bambi trotta allègrement le long de la pente et sur la glace lisse. Ses pattes de devant partirent soudain vers l'avant, ses pattes de derrière glissèrent vers l'arrière et il s'écroula. Il leva les yeux et vit Pan qui se moquait de lui. L'hiver était une période difficile pour tous les animaux de la forêt. La nourriture devenait rare. Quelquefois, Bambi et sa mère devaient arracher l'écorce des arbres pour se nourrir. Enfin, au moment où il pensait qu'il ne trouverait plus rien à manger, il y eut un changement dans l'atmosphère. Un pâle soleil filtra à travers les branches nues et l'air devint un peu plus chaud. Ce jour-là aussi, la maman de Bambi creusa la neige molle et trouva quelques plaques d'herbe d'un vert pâle. C'était le printemps. Tout devenait vert et les feuilles avaient un air frais et sympathique. Soudain, Bambi leva les yeux et vit un autre daim. Bonjour, Bambi. Dit l'autre daim. Tu ne te souviens pas de moi? C'est moi, Faline. Bambi la regarda, étonné. Faline était maintenant une gracieuse et magnifique biche. Bambi et Faline s'éloignèrent à travers bois. À la nuit, ils gambadèrent dans la prairie où ils s'arrêtèrent au clair de lune, écoutant le vent d'est répondre au vent d'ouest. De bonne heure, un matin d'automne, Bambi sentit l'odeur de l'homme. Bambi retourna vers Faline, dans le fourré. Les bruits de l'homme et les aboiements des chiens se rapprochèrent. Le vieux cerf apparut et dit « Les feux de camp de l'homme ont mis le feu à la forêt. Nous devons partir vers la rivière. » Ils s'élancèrent dans le feu qui faisait rage et tombèrent dans l'eau fraîche et bondissante. Avec un cri de joie, Faline accourut vers lui. Ensemble, ils s'arrêtèrent sur le rivage et regardèrent les flammes détruire la forêt qui leur servait d'abri. Le printemps était revenu de nouveau, et les feuilles vertes, l'herbe et les fleurs recouvraient les traces laissées par le feu. Une nouvelle fois, une rumeur traversa la forêt. « Venez, venez dans le fourré. » Dans le fourré, les écureuils, les lapins et les oiseaux regardaient à travers les branches Faline et deux faons mouchetés. Et, non loin de là, se tenaient Bambi, l'heureux père, et le nouveau grand prince de la forêt.